उदय पुले सुबानी इब्रासानी अमर पुले सुबानी इब्रासानी और बोले सुबानी इब्रासानी बिलुनिया सुबानी इब्रासानी साकिर बाजार सुबानी इब्रासानी Lai pan khlai tong Belakan hambai sini media no tini sung Hazamara block ini akabe Simna block committee Tripura Mothani political party ni Omongkha Bharat Chaudhary village committee mo kami ingkha Thaiplo phang sung saisia kami ni simi yang mongol sodar jora sung himboto himlaikia tongthok laikia tamoni bagi sung ma tongthok hamani le o Simna Bisikolok mat rugui sengoro thansa tongimiya bobagra phaipru simi sing je thansangei taklai 2026 hongkai taibo kabang kai sing thansang kharok kun kasa kuhur kurika kabang ma chini borok chini kasa BJP khaine rokpano oro phaibi jaka boni bagai jottono tini pal khayei oro kaisya bisini odek simo chung tinoro kaplai ni panda khlai mani abo chung belekhano tongthogo tai mono message na musungo walai suglai tanglai di bulai toklai tanglai di ta khamai lai di seng bai cheng tong thokai tong di seng thansa sima tongnai seng thansa tongya kai cheng komori thangnai oroi pore hingai cheng komori thangnai thansa tongkai cheng thanjangnai o je slogan obo je bubagra je slogan cheng ri man nok thansa tongdi norok salse phiok jangnai salse no mo thanjangnai o montro o je ke okok o je sungno je kok samani chin motu obono tuino sung buskang agok laijak buskang ni bisi election Tripura hasteni edisi elakani joto bisi 587 ta village committee obo sung omai keno sara edisi elaka sung joy kai phonogoi chini target 2028 chini Tripura sano sung mukhyamantri khlainai chini je manthai chini Tripura elaka o je development ni yang tongmani oro je samung tangje yang tongmani bisi kolok ma sung oro je boibai saknang yang jak tongmani obone hoite sung mukti mana bagai chung tabu taibo thansa kai chung tonang nai pot kotoria dopha si kotor ha si kotor potam khainai tini tongo khana kering mano kina ani dopha ani ha tini rokha khai tongma khangkai busuk si chung tongthok nai 1967 salni simi Tripura Upajati Jubo Samiti jormo ongidang 1979 ni simang erection khaimani 1980 salang 11 mas jel khana ekmatra 6 schedule Tripura elaka ni chini Tripura elaka no ari khaina na bagai 25 bar 17 bar ang romjaka 5 bar jelo thanga haipa angkun tu khonaiya ani kunu pot nangya haipa bubagra ano songkha public ano songkha oma ano songya bubagra songmani bon bagai thansa kai tongdi pot kotoria buskani edisio bo tabo seklai puglai tanglai jadi sung jasa kai pono sung thansa klai village committee no sung rokha khai agami mane finai bisirago sung Tripura samta krak khaina bagai nokjoton thansa sir Hazamara block andaro kai bisi bisi tong tai bisi paiso gida kaplai pan khlai ka 21 ta bisin kha pray almost complete tai kaisa kaini to tongnai no 21 ta bisin bagai maximum no paijak sung jota jaga no khlai ka haipano kaisa koisu sau nonga tongthung tai pailiya dane pailiya no asu bisi kolok ma kaisa 25 বছর saka 30 বছর saka kintu sung salbusuk saka ba o thansa mani sung orje buini busarano badruinai sung simi se akok Tripura sarok simi oro sungje oro khomota phaimani obo tongthogya kai tai sung bubur tongthongnai o tongthongma tai pas paiplai yang nai o je paiplai ya ja tung tonga nangana obo se chini smai nangana